Lokal dari calon DPR. Wow. Jadi alirannya pasti-pasti. Saja. Calon wakil sudah bisa menggalang persatuan-persatuan Abian Duo menjadi Persada Duo Bersatu. Itu ada. Dijamin ngalih. Udah, ngalih itu. Ini paling lengkap, ya. Iya. Di pasangan mau ada di DPR. Aduh, semoga pasangan DPR. Sehingga Sing pasangan ini, ya. Pasangan Abian Duo. Pasangan Abian Duo DPR ada. DPR ada. Oh. Di Abian Duo ada Bapak Kepala Desa. Kades itu jabat. Nah, Pak Kades, Pak Perbekel, Pak Joh kan tuh. Kades. Pak Kades apa tuh? Kades. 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 Desa. Kepala desa. Kepala desa disingkat. Kades. Kepala tukang disingkat. Awal. Apa bedanya karena jaga korepan? Di korepan, di korepan apa ini? Jero manis. Jero manis. Iya, itu maju. Iya, semua, jamin maju semua dari jero manis. Iya, itu maju. Maju dalam. Apa maju? Iya, maju. Oh, iya. Iya. Iya, maju. Makanya, ayo kita dukung bersama-sama. Artinya, ini, Bu, Mako Trini ini sudah menjadi satu. Nah, memang nak menyatukan tiga ini, kayak. Saja. Makanya, di bumi Gunung Agung, bumi putih. Saja. Di Batur, bumi selem. Di Batu Kaum, bumi barak. Yang semua di bumi Batu Kaum, di Tabanan, asal semua barak, ya pasti benar. Oh. Oh, lain, anu, Serangan gitu. Ini yang semua orang bumi Tabanan, bumi Batu Kaum, Maha Wija, warnanya barak. Barak. Buatnya sarwani mau warna barak. Barak. Pasti. Pasti. Nah, udah boleh, boleh. Gini. Bisa juga gini. Bisa. Oh, ayo, Bang, udah ngasih dulu. Yuk, ya, Bang. Wow, wah. Nah, gini, gini. Liu nawang lagu. Liu nawang lagu. 350 kali nawang lagu. Ini apa? Dua. Ini. Ini, ini. Ini apa nih, lancar? Sebelum sami yang pada kata, kok ya nih? Nyak maruf aja aja. Ih, Mak, dulu ini. Pak, ya, ibu, dong, ya. Aku kira aku jangan perkenalkan penyanyi baru nih. Ada penyanyi baru? Penyanyi lama, tetapi baru terkenal. Iya, tuh. Ada siapa? Oke, Ani. Oh, penyanyi, Ani. Iya, lagu apa, Bre? Lagu rock. Lagu rock. Ini bisa lagu rock? Oh. Bisa? Ayo. Lagu rock tapi pakai. Ya. Lagu apa? Boleh, boleh. Lagu Selam-Selam Riang. Selam-Selam Riang. Nah, kan tuh saya lagu rock tuh. Lagu Bali, lagu pop Bali. Ya, lagu Bali, lagu rock, mungkin lagu rock. Oh. Oh, ya, oh, ya, oh, ya, oh, ah. Kan rock tuh. Jadi, jadi, lagu jadi. Mendingan Selam. Selam, Selam. Sama nih, iya. Oh, iya. Sama nih. Ya. Ada. Ada. Ini Selam Badang. Ini Selam Badang. Boleh. Oh, harus diawali dengan lu, harus teman, lu. Selam, Selam Badang. Selam ni selam badang. Badang ni cara ada. Dia pin beli badang. Ni penting beli ganteng. Kenapa? Dia masih ganteng. Nah. Oh, nak jiwa tadi. Ada posisi. Bersama batur undus, maka isi nangis. Dia pun dalam menangis. Ini penting kenyang nangis. Aduh, banyak mau saya. Jani sampun lila aksi, apa buat misi gengsi? Meong, meong, gulaan. Bumi cara jani sampun lila. Siapa buat misi gengsi? Eh, jangan lain, meong, meong. Halo, Kak. Bumi cara jani sampun lila, siapa misi gengsi? Kanggoné déwék beli, kanggoné anak dua. Ayo, isi, isi. Isi apa? Isi langsung. Ada pertama misi, kedua si misi, ketiga baru misi. Aduh. Sabar, sabar, sabar. Siap, siap. Bumi cara jani sampun lila, siapa misi gengsi? Mbak, kalau goyang, dua nih goyang ini. Kalau kan goyang. Ada mau yang dulu. Wow. Eh, jangan berisik ya, Mas. Jangan ngomong ya, Cek. Apa? Ngomong, ada yang matur ring masyarakat ini. Di samping moké Ani, itu untuk kedua kalinya. Maka salam beliau itu pasti step. Apa artinya ini? Dua periode. Dua periode. Harus terjadi. Ani itu sih. Hah? Dia Oh, ya, dia. Gua maju ke RI, ke RI. Dari DPR RI. RI, RI itu apa? Republik Indonesia. Polisi RI. RI. Akhirnya menjadi DPR RI mewakili bumi Bali. Gitu kan, sumpul jodoh, lu yang ini. Belum, belum, ini semua penting buat ini. Mewakili Bali, mewakili Bali. Dari DPR di RI. Di RI, RI Republik Indonesia, sing isi meo-meo. Artinya, Gék Diah ini mewakili Bali untuk di RI. Anu, Republik Indonesia. Di Jakarta, di Senayan. Di Jakarta. Senayan. Senayan. Nah, di Jalan Subagio Kelong, Senayan. Di Subagio Kelong, mati. Yén ci nawang, yén ci nawang masalah. Hah? Tenang aja. Hah? Itu ada tukad. Ada tukad. Tukad ada menéan, ada semua. Hah? Di semua itu ada carik. Carik. Itu. Apa ya? Anu tadi. Nah, makanya dari sareng sami, titiang nunas dukungan, dari sareng sami, titiang nunas dukungan untuk Gék Ani dan Gék Diah. Kéngkén carané pang menang. Yén masa bangunan-bangunan di sini aman. Aman. Pasti. Yén masalah kamar mandi ada. Lalu, cang tuh sampai sing bani kamar mandi tuh. Aduh, wayah bani. Hei, ayo cari apa lagi? Iya. Lagi jalan nih. Eh, tapi pokoknya kalau bebenangi. Iya, pasti bebenangi. Oh, gitu. Jadi gini, yang penting bisa ngomong. Yang penting bisa ngomong dan bersabar. Bersabar. Karena proses demi proses yang lalu ada yang ngidih hibah, ngidih bantuan, iya, pasti ada prosesnya. Iya. Sehingga ngidih jadi bersumber jadi. Kita harus sabar. Betul. Yang penting ada sekolah. Nih, jadi ini lagi, semua umum sekolah ini, terus komisi penonton ini, juga ada ini, ada sih boleh. Tapi sih, udah pegang balik. Noni. Ya, jadi, ini tadi, repot. Repot. Hah? Dia belum pernah. Versi Metro, Tempo. Metro, Tempo. Jadi, yuk, Bang Ikel, joget. Iya, iya, joget. Iya, joget. Tari pergaulan. Kita joget. Don sih, gini-gininya. Sing kali. Bahaya tuh. Kan sesuai kampung doang. Oh. Sama itu berbahaya itu sih gini-gini itu. Dia repong joget. Hah? Sementara si Ibe. Terus. Akhirnya dia sama-sama kita akan libur oleh repong dengan.